Muntik na yung pinakadugay. Lagi, hindi na nanood sa... Sir! You sing na happy birthday sweet 16. Sir! Okay lang ka, Sir? Kasing ka dito? Ay, picture taking na. Hali po, Dad. Sir! You sing na happy birthday sweet 16. Ay, nada! Muna ako lang. Bakit ko yung mama ba? Call your mama. Call your mama. Call your mama. Call your mama na. Mama, come upstairs. Sir! Parang come upstairs because I'm playing guitar. Ay, gisok. Love. Come, Mama. Sita, tawin ulit. Ayaw i-sing sita. Sir! Ayaw i-sing ulit. Tarawa sa mirror. Bagay kayo sa mga isuot. Sir! Tanawa na. Dili, tanawa na di. Full kayo. Bagay kayo sa mga. Pero bagay si Tito Jenner. Baba? Lagi, full kayo. Wala siya kuwan sa katong. Ito. Kay Miss nga kuwan. Salida, di ba? Happy birthday sweet 16. You sing na. Bunch. Kasama din ka mong Mami, no. Mas pa, be careful because mayaya your hand. Tralalala. Be careful because mayaya your hand. Tralalala. Ito kasi ko na rin. Yeah. Music, tralalala. Happy birthday, Mami. Papa na, roll Come on. La, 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 la. Happy birthday, Mommy. Hindi na, Mami. Mas be careful, ha? Ano na, pasaka na te. Mayaya your hand. It's red already. Now, play my guitar. It's not that yaya, ha?